Þá skulum við bara setja í gang. Komum við það. Það er það. Einar, þetta er ekki nokkar. Það er komin rauður hann, er það ekki? Góðan dag. Í dag er þriðjudagurinn 28. maí, árið 2024. Sett fyrir fundur í bæjarstjórn Akraneskaupstaðar. Þetta er fundur bæjarstjórnar númer 1398. Eftirtaldir bæjarfulltrúar eru mættir til fundar. Valgarður F. Jónsson, mér talar, forseti bæjarstjórnar. Einar Brandsson, Ragnar B. Sæmundsson, Þórður Guðjónsson, Kristinn Hallur Sveinsson, Lígos S. Skarstað, Guðmundur Ingvar Guðjónsson, Jónína Margrét Sigurjónsdóttir, Sandís Alexía Sigurjónsdóttir. Þá sitja fundin Haraldur Benediktsson, bæjarstjóri, Steinar Dagur Adolfsson, sviðstjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs, sem sér að rita fundargerð. Við göngum til dagskrár. Og fyrsta mál á dagskrá hefur málsnúmer 23.01.128 til deiliskipulag Dalbrautarreitur, Stillholt 23 og Dalbraut 2. Skipulags- og umhverfisráð samþykkti á fundi sínum 22. maí síðastliðinn leggja til við bæjarstjórn að fyrirliggjandi skipulagslýsing verði auglýst og kynnt. Og orðið er laust um þennan fundarlið. Það er enginn eftir að, jú, það er bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson sem fær orðið, sem svo er. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri aðrir sem áhlýða. Við tökum hér fyrir deiliskipulag Dalbraut 2, Stillholt 23, skipulagslýsingu. Ég hef ekki greiða þessu máli mínu atkvæði eða það er að segja, ég hefst, segja nei við þessari lýsingu. Engum vegna sem ég finnst þessi gögn bara virkilega illa unnið. Það er ótrúlega margt í þessu sem bara kallar á margar spurningar. Hér eru copy-paste villur. Hér er talað fyrirtæki borgarinn og byggðasamlög slökkvifli Vesturlands. Það talað 30 bílastæði úti og 80 kjallara, 65 íbúðir en þarna í raun og veru lítið gert úr þeim stæðafjölda sem fylgir frá Vesturlands þjónustu. Vesturlands þjónusta getur verið byggingin getur verið á tveimur hæðum eða þremur hæðum. Þannig að það er bara ótrúlega margt í þessum gögnum sem ég styrir að bara villandi til þess að raunar eru gert að þeir sem skoða og þeir hagsmunaðilar og íbúr aðri sem hafa skoðanir á þessu geta ekki lesið úr þeim gögnum sem þessi þurfa. Já, ég vildi bara koma henni upp og gera grinn fyrir atkvæði mínu. Það fyrir, það er fullur við Ragnar B. Sæmundsson. Orðið er laust að nýju. Það mál. Það er enginn sem að óskar eftir að fá orðið. Tillagan sem liggur fyrir fundinum með sú að fyrirliggjandi skipulagslýsing verði auglýst og kynnt. Þessi samþykkja það. Jú, þarna kom aðbeiðni um að fá orðið. Guðmundur Ingvar Guðjónsson, hér svo er. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri. Fundarreitur og aðrir ákveðnir líða. Þetta mál er náttúrulega búið að fara í gegnum ráðhjá okkur nokkur sinnum og hérna og það má vel vera og getur meira vel verið að okkur ráðin hafi farið yfir þetta. Og hérna farið fram hjá þessar stafsetningar eða copy-paste villur en hérna það er alveg spurning hvort að
ef bæjarfulltrú Ragnar Björn Sæmundsson sér fram á að það er sjö lagaðar, hvort hann samþykkir það þá að öðru leiti, en svo sem ég veit ekki hvort að það sé svo sem stóra atriði hjá honum, en það er mjög leitt náttúrulega auðvitað þegar að koma svona stafsetningavillur eða staðhæfingavillur eins og með slökkulið og aðra hluti, en kannski stóra málið er náttúrulega hvað þeir eru að fara að gera eða menn á huga á að gera allöldur, en það er mál vel vera að þetta er farið fram hjá öllum í ráðinu og ef ég man rétt þá held ég hann að nú setja neitt reitt fundin líka með okkur í þessu þegar þetta fór fyrir, en það er sé villótt verða þegar að menn lesa gögn ofta menn hætta sjá villusuna eða villurnar. Orðið laust að nýju. Það er fulltrúi Ragnar B. Sæmundsson, gjör svo vel. Sjálfsögur stafsetningin eða eftir að copy-paste, það er ekki mál sem skiptir eða stóra máli í þessu. Það er aðeinslega bara sem þeir sem eru að benda á að við þurfum að passa okkur á þegar við sendum frá okkur gögn. Stóra málið er, finnst mér hérna, að það eru bara svo ótal margar spurningar. Eins og ég segi, það er gert ráð fyrir 30 bílastæðum úti, við tekum bara svona eitt dæmi, 80 bílastæðum í kjallara, 65 íbúðum. Hvað er til dæmis verslun og þjónustu rými, hvað verður það stórt? Hvað fylgja því mörg bílastæði? Við erum með ákveðnum bílastæði að vanda hérna á þessum svæði og ég held að við ættum að fara bara að vallegi og auka hann mjög mikið. Við erum að fara í byggingar hér alveg upp úr á öllum dalbrautarreitnum og ég held að við ættum ekki að vera að setja fordæmi þar sem við erum í raun og að velta bílastæðavandanum yfir á nærliggjandi lóðir. Það er nokkuð ljóst að þú ert búin að taka frá 65 stæði fyrir þessa 65 íbúður ef við gefum okkur þessi bara einn bíl sem fylgir hverju. Og þá má þetta verslun og þjónusta ekki vera mjög stórt áður en þau stæði eru sprungin. 30 stæði úti fyrir, já eins og ég segi, ég bara næ ekki að lesa almennilega út af þessum gögnum. Hvað er þetta mörg rými verslun og þjónusta? Hvað eru þau stór? Það talaði í bakbyggingu, hún geti verið tværhæðir, hún geti verið þrjárhæðir, allt eftir eftirspurn eftir stærð rýma. Mér finnst bara of margt í þessari lýsingu vera of opið, of loður til þess að ég eða bara ég sem íbúi geti raunar að lesa það út úr sem ég finnst ég þurfa til þess að geta þarna, að ég sem bæjarfulltrúi til þess að ég geti greitt henni mitt atkvæði. Takk fyrir. Það er fulltrúi Ragnar B. Sæmundsson, það er fulltrúi Kristinn Árni Sveinsson. Það er mælindaskar. Forseti, ágæti bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir smá hliða. Nú er þetta bara skipulagslýsingin sem við erum að fara að samþykkja til auglýsingar. Ég gerir ráð fyrir að mikið af þessu spurningu verði síðan svarað í deiliskipulagsvinnunni eða hvað. Og við fáum þá betri sýn á verkefnið. Við erum sjálfsög ekki að samþykkja neinar teikningar á húsi núna, þó við séum með eitthvað kassa sem við getum horta í skipulagsgögnum sem að mínu mati er ætti að geta orðið ágætis bygging. Þannig að ég mun samþykkja þetta skipulag. Eða þessa lýsingu sig, við erum að neða skipuleg. Fyrir, hvað er fullur Kristján Arnar Guðjónsson? Og Einar Brandsson. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar og eins og bæjarfulltrú Kristinn Hallur Sveinsson kom inn á, þá erum við fjallað hér skipulagslýsingu, þetta er ekki orðið endanlegt deiliskipulag. Það er
held ég mjög sjaldan sem að öll smáatriði eru ljós þegar við erum með skipulagslýsingar. Við höfum komið með þær og svo hafa komið athugasemdir og nánari vinna hefur svo leitt til þess að við komumst að niðurstöðu ákveðið skipulag. Við getum horft á til dæmis jaðarsbakkana, þar er í sjálfu sér ekkert endalegt komið þar, skipulagslýsingin. Hún er búin að fara hér í gegn en það eru mörgum spurningum enn ósvarað til þess að ná því skipulagi í gegn og sama er hér og ég held að það hafi nú yfirleitt verið þegar við erum með þessa skipulagslýsingar, þetta tekur breytingum í því ferli sem nú fer í gang. Þannig að ég held að þetta sé bara góður punktur til að byrja þessa vegferð, hvert þú leiðir okkur, kemur svo bara í ljós. En hvort að bílastæði eru þetta mörg eða ekki mörg og við vitum náttúrulega að íbúðir, bílastæði fyrir íbúðir og verslanir í sama húsi, að verslanir eru nú yfirleitt opnar fyrir partinn eða einhver þjónusta en svo fellur það líka einhver leiti saman. Þannig að ég hef yfirleitt skilið áhyggjufólks sem að hefur áhyggjur að fjölda bílastæða við byggingar. Þetta er viðvarandi hjá okkur og hefur fylgt okkur síðustu árin að við höfum held ég ekki allstaðar ná því að hafa kannski nóga bílastæðum fyrir eftir þeim óskun sem að og reynd sem að hefur svo orðið. Einhvers staðar verðum við bara að setja niður bílastæði eftir sem að hægt er og svo erum við með bílastæðakjallara og það eru ýmsir möguleikar í því en við látum það held ég ekki tefja að skipulagsferli fái að hefjast. Takk. Forseti bæjarfulltrúar aðrir sem á okkur líða. Ég held kannski bara til þess að útskýra hjá okkur í ráðinu að hérna, það er náttúrulega búið tekið fyrir nokkur sinnum og með annars búin að fá kynningu frá hérna þeim aðalum sem er að leggja þetta fram á fundi í okkur og taka lýsinguna fyrir nokkur sinnum einnig. En það sem vakti helst fyrir okkur er að hérna aðeins að þreifa, koma þessi í kynningafeld þess að þreifa þessu íbúum, hvort þetta sé eitthvað sem að hérna þeim vilja sjá byggt upp á þessu svæði. Og eins og bæði fulltrúi Einar Brandsson kom inn að þetta er ekki kannski eina lýsingin sem hefur verið svona gróflega sett fram hjá okkur. Náttúrulega mest að vinna fyrir fram þegar við förum í deiliskipulagið sjálft. En hugmyndafræðin hjá okkur til þess að koma þessi kynningafelli núna var til þess að hérna, þreifa á viðbrögðum okkar samfélags við þessu uppbyggingu. Og það er kannski ástæðan fyrir því að við erum búin að íta þessu búin í þennan farveg við hingað inn í bæjarstjórn til samþykktar. Takk fyrir. Takk fyrir. Takk fyrir Sædís Alexía Sigurmundsdóttir. Orðið laust. Það er fyrir Ragnar B. Sæmundsson. Ég veist bara mjög skrítið að þarna líka saman skipulagslýsing á jaðarsbakkasvæðinu eða íbúðabyggð eins og þessari. Skipulagslýsingin á jaðarsbakkasvæðinu eru opnuð íþróttasvæði og það sem við gefum fram þar eru fótboltavellir, sundlaug og hótel. Og þar erum við að greinir okkur á hótel, okkur greinir ekki á íþróttasvæði eða sundlaug. Þetta er bara allt annað. Nærtækara væri þá að taka til dæmis sem er nær okkur í tíma, Garðabraut 1 eða Þrjóbraut 3 og 5. Í þeim skipulagslýsingum hefur algjörlega legið fyrir hversu stórar eru byggingarnar.
ég deili bara ekki þeirri skoðun með þeim bæfullar sem að koma mér upp að við setjum fram eitthvað og svo koma spurningarnar. Við eigum með raun og veru mínum huga að vera búin að svara eins mörgu spurningum og við getum þegar við setjum út lýsinguna. Auðvitað er að þannig að það koma alltaf einhverjar spurningar. En við eigum ekki að setja fram lýsingar þar sem við erum ekki búin að svara þeim spurningum sem við erum sjálf með. Við eigum að reyna að mæta flestum athugasemdum en það koma alltaf eins og við erum bent á spurningar og þeim mætum við þá í ferlinu. Bæfullur Einar Brandsson sagði hér, talaði bílastæði að þessi vandi hefði fyllt okkur síðustu árin. Þá skulum við reyna að læra því. Það alveg rétt hjá, þessi vandi hefur fyllt okkur og við skulum reyna að læra því. Við skulum ekki spóla í sama farin og halda áfram og vera í raun og einhver Reykjavíkur módeli þar sem við erum alltaf með of fá stæði. Bílum bara fjölgar. Ég veit alveg að það er að teygja út því að endalausa. Það verður að vera einhver lína en lærum samt að mista okkur fyrir ára. Takk fyrir. Takk fyrir. Takk fyrir. Takk fyrir. Takk fyrir. Þeir sem þú stöndir að taka til máls. Svo er ekki. Og fyrir við aftur á staðinn þar sem við snar stoppuðum á það. Til að það sem hér leikur fyrir er þess að svo að fyrirlíkjandi skipulagslýsing verði auglýst og kynnt. Þess að sjálf ekki að það gjör svolgi af nægjum. Það eru sjö atkvæði þeir sem eru á móti, það eru tveir. Til að hann því samþykkt sem eru hluta atkvæða og skipulagslýsingin er frá í auðlýsingarferli. Annar fundarliður. Málsnúmer 24.03.007, menntastefna Akraneskaupstaðar, innleiðing. Menntastefna Akraneskaupstaðar var undirbúin og unnin á árunum 2019-2022 í beinu samráði allra hagaðila skóla samfélagsins á Akranesi. Innleiðing stefnunar hófst haustið 2023 og gengur vel. Stýrihópur skipaði fulltrúum leikskóla, grunnskóla, frístundastarfs, fastsættar, íþróttastarfs, tónlistarskóla, menningarmála og foreldra, vinnur á forgangsröðun markmiða og gerð verk og tímaáætlunar. Fundi skóla og frístundaráðs samt 20. maí síðastliðinn var fjallað breytingartillögur hópsins sem snúa að gildistíma stefnunnar, orðalagsbreytingum og sameiningu markmiða. Skóla og frístundaráð samþykkti breytingartillögu stýrihóps um innleiðingu menntastefnu og vísar stefninni hér til afgreiðslu í bæjarstjórn. Orðið er laust og það er hvað eftir Kjóði Jónína Margrét Sigmundsdóttir. Það er fyrir það. Þá getur forseti bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og sviðstjóri Steinar Adolfsson hérna, og aðrir sem okkur líða. Mér bara fannst við hæfi að koma hérna upp af því að mér langar bara til óska okkur til hamingju og samfélaginu hér á Akranesi og það sér í lagi skólasamfélaginu til hamingju með nýja menntastefnu fyrir árin 2024-2030 sem að tekur við af þeirri stefnu sem var við líði á árunum 2013-2017. Ég vil hrósa líka fyrri bæjarstjórn með þessa einróma ákvörðun sem tekið var á sínum tíma að ráðast í endurnýjunar stefnunni. Sú stefna sem við samþykkjum vonandi hér í dag var að langmestu unnin á síðasta kjörtímabili og er til marks að viðhalda nú sem endranær kraftmiklu og öflugu skólastarfi hér á Akranesi og nær til alls skóla og frístundastarfs. Börnunum okkar til heilla. Ástæðan fyrir því að stefnan er tekin til samþykktar í bæjarstjórn á þessum tímapunkti, hún skapast einfaldlega af því ástandi sem að skókir heiminn allan tíma og vegna þeirra þrenginga sem að skólastarf hefur glímt við hér á Akranesi. En það lét enginn deigan síga og allir lærðu að aðlaga sig að alls konar aðstæðum og skólasamfélagið og hérna var engin undantekning.
Þannig að það tók örlítið lengri tíma að vinna að stefnunni. Innleggingin nú hafin og hefur stýrihópur verið að störfum eða forgangsraða markmiðum inn í vinnu fyrir næsta skólaár í samstarfi við Oddnýju Sturludóttur. Stýrihópurinn hann hefur verið að rýna stefnuna og gert verk og tíma áætlun og verður hún kynnt öllum hagaðelum sem að henni munu koma og til er hann nú hópnum Háanhjúk. Háanhjúk skipa börn, ungmenni, foreldrar, forráðamenn, íþróttafélög og félagasamtök, fyrirtæki á Akranesi, allir flokkar bæjarstjórnar, háskólasamfélagið og aðrir hollvinir. Stefnt er á að Háanhjúkur komi saman við byrjun skóla áls og kynntur afrakstur stýrihópsins. Eins og fyrrum formaður skóla og frístundaráðs, Bára Daðadóttir kom inn á í ávarpi sínu vegna stefnunar, þá er mikilvægt að hún sé endur skoðu og taki mið af kröfum og aðstæðum í samfélaginu og það hefur nú verið gert með að fáum uppfærslum sem tekur mið af þessum þáttum. Sömuleiðis verður innleggingin hennar vera í taktið heildarstefnu kaupstaðarins, farsældina, barnvænt samfélag og íþróttastarf. Með tilkomu Háanhjúks þá leggja allir eitthvað í púkið. Það hefur oft verið sagt að hér á Akranesi hefur verið ekki framúskarandi skólastarf sem hefur verið aðdráttarafl fyrir fólk sem hinga flest. Þessi vinna að nýrri menntastefnu byggða fyrir góða starfi sem fyrir er, sýnir að metnaður og hagur barna er ávallt í fyrirrúmi, að börnin okkar fái að læra í umhverfi þar sem virðing og fjölbreytileiki er í öndvegi, þar sem tækifæri eru til þróunar í starfi fyrir starfsfólk og horti samstarfs og tengsla í verkefni milli menntastofnana, leik, grunn og tónlistaskóla sem og frístundastarfi. En ég segi bara vel að þessu staðið og óska bara enn og aftur öllum til hamingju og þakka þeim sem að þessari vinnu hafa komið kærlega fyrir vel og vönduð vinnubrögð. Takk fyrir. Jónu Margrét Stefánsdóttir og orðið laust metastefnu á grunnskólastöðar. Það fulltrúi Ragnar B. Sæmundsson, fyrir svo aðeins. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjórar, aðrir sem á hlýða. Ég vil bara taka einn undir með bæjarfulltrúar Jónu Margrét Stefánsdóttir. Það er ánægjulegt að fylgja þessu hlaði. Það var hérna virkilega gaman að koma að þessari vinnu á síðasta kjörtímabili. Og ég held að þarna, þetta er akkurat bara það sem við erum í raunum að gera núna eða það sem við erum búið að fara í gegn þessa vinnu í skóla og frístaráði er bara akkurat svolítið það sem var ofarlega á baugi í vinnunni á síðasta kjörtímabili. Þetta á er að lifandi plagg, það tekur breytingum, það urðu breytingar og mætu við þeim og við eigum að vera óhrædd við að breyta og við eigum að óhrædd við að taka upp okkar stefnir og endurskoðar og fylgja þessu eftir. Þannig að bara, ég vil bara þakka fyrir að þarna, þessi innleng sem komin á fullskrið núna, það er bara gaman að fylgjast með þessu og bara, já, ekki meira frá mér. Fyrir, það er Ragnar B. Sæmundsson, fleiri sem óskar til að þetta til máls. Nú er ekki. Þetta er í fyrsta sinn sem að menntastefnan kemur til afgreiðslu bæjarstjórnar. Við erum hér að ganga til aðkvæðum það að samþykkja menntastefnu Akranes og þá með breytingatillögum stýrihóps er varða gildistíma stefnunar, orðalagsbreytingar og sameiningu markmiða. Samanber samþykkt skóla og frístundaráðs og 22. maí síðastliðnum. Þá ber ég þetta upp til atkvæðis, til samþykkja menntastefnu Akranes, gjöra svo vel að gefa merki. Samþykkt með nýju atkvæði. Þá fyrir við í þriðja fundalið. Málsnúmer 2404. Bíddu nú við, þetta eru svolítið mörg númer. Nei, ég leist þið bara. Segðu það, 24, 04, 23, 24. Það er alveg einum tölvist að meira en venjulega, sko. En hérna,
Þetta mál hefur sem sagt fyrirspurnina Ólafur nýju gamli iðnskólinn Akraneskirkja skilar húsi. Og hér erum það að ræða Akraneskirkja hefur óskað eftir að skila mannvirkinu til baka til Akraneskaupstaðar, það er gamla iðnskólanum, iðnskólafraut. Bæjarráð tók máli fyrir á fundi sínum þann 16. maí síðastliðinn og ég ætla að lesa hér bókun bæjarráðs á þeim fundi. Bæjarráði þykir miður svo staða sem upp er komin eins og rakið er með skýrum hætti í erindinu og fyrst og fremst rekja til fjárhagslegra stöðu Akranessóknar. Bæjarráð óskar umsagnar skipulags- og umhverfisráðs varðandi möguleg not húsins fyrir Akraneskaupstað og varðandi ástand mannvirkisins. Bæjarráð felur jafnframt bæjarstjóra, frágang löggerninga og annars sem tilheyrir breyttu eignarhaldi hússins. Svo mörg voru þau orð og orðið laust þennan fundalið. Það bæjar fulltrú Einar Brandsson, kjörsvörðum. Forseti ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Svo kom fram í máli forseta að þá er hér að ræða Akraneskirkja eða söfnuðurinn á Akranesi. Hann telur sig ekki hafa lengur bolmagn til þess að reka og viðhalda þessu gamla og virðulega hús okkar. Það er þó að fyrirsögnin sé gamli einskólinn, þá skilst mér að þarna hafi fyrir þann tíma verið barnaskóli. Þannig að þetta hús á langa sögu í mennta kerfinu hjá okkur og virðulegt og fallegt hús sem að við í raunni verðum að taka við þar sem að uppfælega afsali kveður á að kirkjan geti skilað húsinu ef þau hafa ekki not fyrir það meir og engar kvaðir í hvað ástandi eða neitt á að skila því, þannig að við tökum við í því ástandi sem það er og þá er það okkar kallegu núna að finna húsinu verðugt verkefni og koma því raunni í það horf sem að því ber. Við erum að bera, fengið það orð á mig að ég vilji rífa sem mest en þetta er eitt af þeim húsum sem að ég held að við eigum að bera aðeins virðingu fyrir og reyna ef við bara mögulega getum finna því eitthvað hlutverk sem að hæfi við hæfi og við munum þá núna í framhaldinu á þessari yfirtöku bara í þá vegferð að finna húsinu tilgang og not og við verðum þá að finna einhvern veginn auðra til þess að gera því þannig að það verði sómi af flott hús og virðulegt og á sögu og við skulum reyna okkar besta til þess að koma því á þann stall sem að það á skilið. Takk fyrir. Hrif, þetta er Einar Brandsson, bæjarfulltrúi Kristján Eddu Sveinsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Náttúrulega sorglegt að kirkjan sé ekki stöndur en það að hún geti ekki haldið húsinu eða lagað að gert það upp. En við erum skuldbundnir að taka við því og sýna því þann sóma sem við þurfum. Ég var að hvetja ykkur í framhaldi þess að horfa bara á allan reit í samhengi, horfa á líka
gamla íþróttahúsið sem að mér finnst merkilegt hús og hérna og mörgum akkarinn sem finnst líka merkilegt hús. Að horfa á þessi tvö hús í samhengi og jafnvel þá líka hérna hús Akraneskirkju sem stendur þarna líka þarna vina minni akkurat orðin sem ég var að leita takk herra fórsti hérna af því að þú veist mér finnst þessi reitur spennandi og skemmtilegur og hérna ég held hann geti orðið hérna eitthvað merkilegri og betri heldur en bílastæði með tveimur hröðlegum húsum. Þannig að hérna, ætla hvetja hérna skipulagsungur sá það að hérna, þegar þau taka við hérna ordrum sínum frá bæjaráðið varandi húsið að hérna horfa á allan reitin í einu og það verið gaman að hérna fylgjast með þeirri vinnu. Og hérna einmitt mjög gott að það sé búið að hérna að taka ákvörðunum að fara bara í almennlega ástandsskoðun á húsinu og sjá hvað þarf að gera. Og jafnframt þá hvað við getum notað það, en þá er einmitt upplagt að skoða hitt húsið í leiðinni. Takk fyrir. Takk fyrir. Það er Kristín Arnar Sveinsson. Kristín Arnar Sveinsson. Kristín Arnar Sveinsson. Það er til máls. Svo er ekki. Og svo kom fram í máli bæjarfulltrúa Einars Brandssonar að þá er auðvitað bara samningsákvæði sem að hérna hljóða þannig að okkur er skylt að taka við mannvirkinu þegar að óskerningum að því verið skila. Það var bara hluti af gerningum á sínum tíma. Engu að síður að þá ætlum ég að bera þessa tillögu hérna upp til afgreiðslu að samþykkja að taka við mannvirkinu saman fyrir erindi Akraneskirkju gjöra svo vel að gefa á merki. Það er samþykkt með nýju hægt. Við förum í fjóða fundarlið. Við erum komin í þann hluta fundarins þar sem við leggjum fram fundargerðir og kynningar. Í fjóða fundarlið, málnúmer 24.01.02. Er lögð að það fundargerð í bæjarráðs á árinu 2024. Hér er lögð fram fundargerð 3563 fundar ráðsins frá 16. maí síðastliðinn. Orðið er laust um þessa fundargerð bæjarráðs. Það er enginn sem að óskar eftir að taka til máls. Þar með telst fundargerðin fram lögð. Fyrsti fundarliður, málsgreinar 24.01.04, fundargerð skóla og frístundaráðs á árinu 2024. Hér er lögð fram fundargerð 240. fundar ráðsins sem þar fór á 22. maí síðastliðinn. Það er laust um þessa fundargerð skóla og frístundaráðs. Það er skrifstofu við Jónu Matthíasdóttur Sigmundsdóttur. Þetta er forseti bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Mér langar bara rétt að koma hérna upp undir fyrsta lið í fundi skóla og frístundaráðs. Því við höfum hampað skólanum okkar hér í bæ mikið. En mér finnst bara full ástæða til þess að hérna hrósa foreldrum og foreldrasamstarf almennt við skólana. Og við höfum hérna eigum þeim gríðarlega margt að þakka því að þau halda hérna okkur á tánum og hérna benda okkur á það sem að betur mætti fara og hérna og það er bara frábært. Þannig að ég vil bara hrósa foreldrum grunnskóla barna. Það var ekki fleira. Fyrir líf og svo skarsta. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég ætla að fá að koma undir sama lið og bæjarfulltrúar Jónanna Margrét Sigmundsdóttir varandi lið 1 og einmitt þakka kærlega fyrir þetta samtal sem við eigum reglulega með stjórnum foreldrafélaganna.
Eitt af því sem að þau komu þar inn á, að það var margtökin saga. Það er að segja varðandi mötuneytismál kaupstæðarins. Ég kem reglulega hérna upp og ítreka þetta og brýn okkur í þessi verkefni og ég ætla að gera það enn og aftur og ég bara treysti því að við séum og góður leið að fara af staði í þessa vinnu aftur. Það var leiðilegt að þurfa að hlusta á foreldra kvarta og kveina við því að þeir væru alltaf að segja saman hlutin en það gerist aldrei neitt. Þannig að nú skulum við gera eitthvað í þessu málum. Fyrir að við byrjum lífum sem skasta þeir sem óskar fyrir að funda ekki að skóla hlustur ás. Svo er ekki, þess funda gerir þar með framlög. Sjötti fundaliður, málsnúmer 24.01.003, fundagerðir velferðar og mannréttindaráðs á árinu 2024. Hér er lögð fram 225. fundargerð ársins frá 15. maí síðastliðnum. Og borðið er laust um þessa fundagerðir velferðar og mannréttindaráðs. Það er enginn sem óskar eftir að ræða hana. Þessu þar með fram lögð. Sjöndi fundaliður. Ásnúmer 24.01.005, fundargerðir skipulags- og umhverfisráðs á árinu 2024. Hér liggja frammi tvær fundargerðir, númer 297 frá 15. maí síðastliðnum og númer 298 frá 22. maí síðastliðnum. Og orðið er laust í þessar tvær fundargerðir skipulags- og umhverfisráðs. Hann óskar enginn eftir að, jú, það er fyrir frú Líos að skasta ekki svo. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég ætla að koma hérna undir seinni fundargerðinni varðandi ég ætlaði að einfaldlega að spyrja út í lið númer 4, hreinsun rotþróa. Ég ætla að athuga hversu mörg hús er vita, hversu mörg hús sem eru ekki með, sem eru ekki tengd við fráveitukerfi og nú stendur hérna til að tryggja þessi losaða reglulega af aðalega með starfsleyfi, lagt til að setja reglur, hvernig ætlum við að framfylgja því að þessu sé, að þetta sé gert og varð einhver viðurlög eða eitthvað svoleiðis. Bara meira forvitni, þakkjálega. Fyrir Líos að skasta svör. Þetta er fyrir Guðmundur Ingólfur Guðjónsson, gjör svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri, fundarritari og aðrir ákveðnir líða. Minnir þetta séu 4 hús og þetta er allt til í bókum bæjarins. Bærinn rukkar þetta og passar að þetta sé allt gert þannig að þetta eru bara aðila sem eru ekki inn á fráveitukerfinu og það, þannig verði þar til bærir aðilar fengnir í verki sem hafa leyfi til þess og hérna en sé ekki bara nonni út í bæ að reynsa svolpið og þetta sé gert svona eins og við teljum að það sé best verið á kostið. Það er með leið hóst að þessari sömu fundagerð þá fekk skipulags- og umhverfisráð kynningu á verkefni frá Lárusi Frey nema í arkitekt og er alveg óætt að tala um varandi Faxabraut 10 verkefni sem hann var að vinna í skólanum hjá sér og skemmtileg saga og sem maður er að róta að segja frá hér en hann ætlar að koma og kynna bæjarstjórn þessa hugmyndi sínar hér að lokna bæjarstjórnarfundi og komast tilvalið í ráðinu að leyfa fleirum að njóta. Þetta er verkefni sem að er alfæri frá honum komið en það var verkefni á vegum skólas að kynna, skoða og teikna ferjusiglingar frá Reykjavík til
Já, í Reykjanesbæ, en hún varst áhuga samara að tengja þetta við Akranes, en á ætti sína Reykjaninga og fékk leyfi hjá kennara og gerði þessar teikningar. Og virkilega áhugaverðar og skemmtilegar og gaman að sjá kannski svona utanakomandi bara augu á þessu fallega svæði okkar og hvað er hægt að gera og eins og hans augu voru á þessu, þá má segja að þarna hefur komin svona miðstöð flutninga, hérna, ekki flutninga fyrir ekki, heldur almenni samgangna, varandi strætó, innabæður, utabæður og ferri sjúklingar og virkilega skemmtilega hugmyndir og ég er bara að vona að hérna að verði bara að jána vegni bara vel með sitt verkefni og bæjarstjórn verði eins hrifin af þessu flotta verkefni á drengnum eins og við í ráðinu vorum. Fleiri sem óskert er það að funda gerir skipul á umhverfisráðs. Enginn sem stekkur fram. Jú, það er fulltrúi Ragnar B. Sæmundsson, gjör svo vel. Forseti, ég bæði fulltrúar, bæði stjóri Aris Már Hlíða. Ég þarna bæði fulltrúi Lífars Skarsta komin upp með spurningu Rotrer og bæði fulltrúi Guðmundur Ingþór svaraði bara mjög vel. Ég held reyndar að sé aðeins meira. Ég held að íbúrhúsum séu fjögur, svo er þetta Höfðasel, Æðaróti, muni kannski eftir á hvort það var upp að þessa kjörtímpils eða í lok síðasta, þá var sett niður nýja Rotref fyrir neðhverfi Æðaróta og svo er þetta hérna iðnaðarsvæði neðst í bænum líka hluta til. En þarna, við erum þetta líka inn í bæjaráði okkur og ég held að sé bara mjög mikilvægt að þetta séu skýrareglur. Til að tryggja það að þarna, eins og bæði Höldur Guðmundur Ingþór kom inn á að þetta sé bara þessu sér staðið fagmannlega. Það sé tryggt að frá þessu lekingin, eða frá þessu komi engin mengun eða annað. Og það sé hreinsa bara eftir þeim reglum sem við setjum og skila sér í hreinsunastöðar. Hvort það sé eru okkar vegum með annað. Fyrir, hvað er þetta við Ragnar B. Sæmundsson? Þeir sem óskir fyrir það að funda gerir skipulega hlungursáðs að þetta brúið fyrst þannig að þetta sveins og skil það. Og sem þetta fyrir bæði öll dróð, æstjóri, aðra sem hliða. Ég kom hingað til þess að ræða Rotre líka. Það er náttúrulega sér að fyrirtæki sem eru í þessari starfsemi, það tæmar Rotre. Og það er alveg hérna, til kerfi sem haldi utan um þetta. Og hérna, ef maður fer til eins og skoðar kortasjá í hérna, Skorradalsve, þá er bara lag þar, það sem maður getur séð, gefist það sem voru Rotre og tæmingasögu. Þannig að þetta er mál sem er mjög einfalt að halda utan. Þannig að við vitum, getum farið að fletta upp til dæmis hvar ákveðnir hérna, bæfulltrúar eiga bústað og sé hvort það búið tæmi um Rotre. Takk fyrir það, þetta er Kristján Þetta Sveinsson. Já, þetta vita það að maður getur farið á netið og kyrt sér tæmingasöðu rót og þetta sem mjög er. Beiru sem óskert er það að þetta gerir skipulega umhverfisráðs. Það er enginn sem stekkur fram núna eða þá teljast þess að þær fundargerðir ársins framlagðar. Við fylgum í 8. fundalið, málsmálið 24.01.27, fundagerðir frá Orkuviti Reykjavíkur á árunum 2024. Lagðar eru fram fundagerðir númer 349 á 27. febrúar síðastliðnum og 350 á 7. mars síðastliðnum. Orðið er laust um þessar fundagerðir stjórnar Orkuvitinnar. Óskar enginn eftir djúpa, eflfrúður Ragnar B. Sæmundsson, gjör svo vel.
Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri aðeins má hlýða. Nú þarf ég að biðja leyfi forseta til þess að fara aðeins út fyrir þessa fundargerðir og koma með svona standart ábendingar. Það eru fundargerðir faxaflóðana. Síðasta fundargerð faxaflóðana var tekið fyrir í bæjarstjórn hérna hjá okkur 23. janúar. Það var fundargerð númer 237 sem var frá 24. nóvember 2023. Það var líka fundur í stjórn faxaflóðahafna 15. desember. Og svo eru fjórar fundargerðir frá þessu ári. Þannig að við eigum enn eftir að taka fyrir fimm fundargerðir frá stjórn faxaflóðahafna. Það bara svona standart ábendinga frá mér. Það bara takk fyrir þetta. Takk fyrir þetta, bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson og hérna góð ábending. Þetta er ljóst ekki upp neinu leyndamáli þegar ég hérna segi frá því að þetta bar á góma á meirihlutafundi í gær. Þegar hérna það er í vinnslu að grenslast eftir þessum fundargerðum frá fax- og lóðahöfnum. Koma þeim hérna inn á fundi. Og vonandi fundargerðir orkuveitunar að þá bætir það svo sem hérna aðeins úr að fá þessar tvær fundargerðir núna inn, en það eru búnir að eiga sér stað fundir síðan þetta var og hérna sennilega hefði það ekki náðst inn á þennan fund, apríl fundargerðin þar sem að jú, seinni fundargerðin í mars, þá er alveg gott að koma inn á þennan fund. Ja, við erum að hérna, reynum að bæta okkur, en gott að fá ábendingarnar og hérna, reynum að standa okkur í því að koma öllu hingað inn sem að hingað á koma án þess að það sé hreinlega orðið fyllt áður en að við fáum að til umfjölduna hér. Níundi fundarliður hefur málsnúmer 24 nú leit nú 26 fundargerðir frá SSV á árinu 2024. Hérna er þann tvær fundargerðir stjórnar SSV númer 180 frá 6. mars síðastliðnum og númer 181 frá 6. maí síðastliðnum. Og orðið lausnir þessu fundargerðir stjórnar SSV. Það óskar enginn eftir að ræða þær, þar með teljast þær framlagðar. Fleira er ekki á dagskrá þessa fundar. Þakka bæjarfulltrúum fyrir góðar umræður á fundinum. Segi þessum fundi bæjarstjórnar slitið.